¿Qué cosa? Pues se siente peor que Fortnite. Pero mi inicio es como muy capitalista. Es una tienda, mano, no sé. Me dio dermatitis numular atípica cuando entré. ¿Cómo te lo aprendes? Me costó un año aprenderme eso. ¿Qué cosa? ¿Pero qué tiene? ¿Qué cosa? ¿Aprender? ¿Cómo te puedes aprender en un día un diagnóstico que aprender una llamada? ¿Autodiagnóstico? No, diagnóstico. No, esa cosa si la buscas ni siquiera existe. Sí, dude. Dermatitis numular atípica. No te hace nada, te hace el celular. Estoy casi seguro que Por eso, porque es un autodiagnóstico. no existe. Sí existe. No. Buscando un diagnóstico que no existe. Hermano. Ah, ¿Ya al existe el fin. que ¿Y la dermatitis? Esto Me pasé mi fire, hermano. GG's. Let's go, hermano. Ya me estaba enojando demasiado con el nivel. Pero estoy un poco enfermo. No decir que demasiado. Pues nada, GG Misfire. Creo que me costó demasiados intentos para lo fácil que es. Hago conteo de intentos porque si se copia. Acá tengo la copia de Misfire. Así que dejen luego el conteo de intentos y pues ahorita les digo cuántos fueron. Que ya. Bueno, ya tengo los intentos de Misfire. La verdad es que estoy impresionado por lo malo que sigo siendo. Me costó 9.977 intentos, casi 10.000. O sea, hermano, lo peor es que me lo comencé a practicar como me toque menos de un mes, hermano. O sea, como me farmeo casi 10.000 intentos en menos de un mes. Pero bueno, ya da igual, me lo pasé. ¿Qué les puedo decir? Este nivel es bastante bueno, pero a la vez es malo. La pasé muy mal porque del 45 al 100, realmente es donde yo siento que es lo mejor del nivel. Pero el nivel desde el 0 hasta el 41 es una basura, hermano. No me gustó nada el pre-drop. O sea, ¿cómo decirlo? Yo digo que este tipo de gameplay no, o sea, sí estoy familiarizado porque es gameplay rápido, pero es como que hay cosas que no me convienen. Bueno, perdón, que no me termino de acostumbrar. Pero bueno, soy un malo y ya, hermano, o sea, no puedo hablar mucho. Pero bueno, ya GG's. No sé qué número de Extreme Diamond sea este. Ahorita checo. Pero este es creo que mi Extreme número 13, exacto. Por cierto, ignoren estos iconos, me los puse solo por el nivel y porque quedaban bonitos y ya. Pero bueno, chau.